أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد. مستمعي الكرام لإذاعة صوت دمبي أينما كنتم نحييكم بتحية السلامة والإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. an balima rajo danbe lamɛnba bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, yɔrɔ jan ani yɔrɔ suruma, an bɛ Allahu Ta'ala tanu. o kɔfɛ an bɛ sɔli ni nɛɛma caman ɲini Allahu Ta'ala fɛ a ka kɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam, a n'a ka sahabaw, a n'a ka dongew ani maa o maa tugura u kɔni ɲuman kɛlen ye fo ka taa se alikiyama jɔ don ma. n b'a ɲini Allahu Ta'ala fɛ ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen fara o jamakulu kan. Allahu Ta'ala ka hinɛ an n'a k'an mago to, ala ka yafa an ma. o kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ aw ye, ka duwawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ, ka aw fo ni silamɛya ka foli ye fɛnɛ, n'o ye kisi foli, hinɛ foli, barika foli. ala k'a kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka ya rabbal alamin. silamɛw, alakira mantonw sallallahu alaihi wasallam kuma dɔnnaw ko kullu atin qarib wa kullu qarib sayantahi, ko dugukolo sanfɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a bɛ nalen, kan k'a bila an kunna k'o ka surun ka ban. a ko wa ko surun bɛɛ lajɛlen ye banta ye don dɔ la. sunkalo tun bɛ nalen, an tun b'a la k'a fɔ sunkalo tɔ man jan, sunkalo donna, wa an bɛ ka surunya sunkalo laban yanfanw na dɛ. silamɛw bɛɛ lajɛlen kan ka tasibila kɛ nin ko in na. ja sunkalo tun ye dunan dɔ de. ala ka jɔnw, alakira manton sallallahu alaihi wasallam, dunaba min tun bɛ ka na an ka so, dunan in sera a ka sigi tɔ man jan tuguni, a b'a fɛ ka segin, a b'a fɛ ka taa. dunan min nana n'a bɛna taa, an ni nin dunan in de tɛna ɲɔgɔn ye tuguni fo alikiyama jɔ don. sunkalo nana, ni maa minnu sera ka sunkalo jatigiya ka ɲɛ, a y'a fɔ alhamdulillah. minnu ma se ka sunkalo jatigiya ka ɲɛ, a y'a teliya yan'a ka taa, an ka hɛrɛ kɛ. sunkalo jatigiyali kɔrɔ ye mun ye? ka fɛnw kɛ sunkalo kɔnɔ, fɛn min bɛ alikiyama jɔ de bɛ perese k'a ye. sinon an bɛna nimisa don dɔ la dɛ. wallahi min kale Allahu Ta'ala la, masa min ka bon ka kaleni ma. maa minnu bɛ yen n'u tun ye sunkalo kɛ salo, ni ala ka tilennenya kɔnɔ u fatura ɲina, n'u dalen bɛ kaburu kɔnɔ, n'u sera ka wuli bi ka sunkalo kɛ anw nɔfɛ i n'a fɔ an bɛ ka kɛ cogo min, wala n'u wulila bi n'i y'u ɲininka u b'a f'i ye k'an kana sɔn seconde 2 ka perdre an bolo, wala seconde 1 ka sɔrɔ an ma ala ko k'a kɔnɔ fiyewu. mun dan bɛ kaburu kɔnɔ ni de y'u ka laɲini, ni de y'u ka tamani ye bi. an kana sɔn fiyewu seconde 2 heure 2 ko tɛ dɛ, sunkalo kɔnɔ tile 2 ko tɛ, miniti 2 ko tɛ. nka dɔ la kuma ninnu bɛ sɔn ka kɛ kabako ye maa dɔw ma. ni kaburu kɔnɔ maaw ɲininka bi, yala aw bɛ mun de fɛ sunkalo ko la, u bolo n'u bɔra dɔrɔn u bɛ mun fɔ? an b'a bɛɛ kɛ ala bato la. alakira mantonw, kuma in tɛ kulonkɛ kan ye, baro kan tɛ, wajulu kan tɛ ten gansan ko k'a fɔ an b'a laban bɛ taa. kuma in ye kuma giriman de, n'o de ye bi ni se bɛ suw ye, u bɛ cɛsiri kɛ u ka se ka segin diɲɛlatigɛ kɔnɔ cogo min, u ka sunkalo dɔw sɔrɔ ka ala bato k'a kɔnɔna la. an bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnama ye bi, nka an kana ɲina fɛn min kɔ dɛ. ɲɛnama ye n'a dafara don dɔ la a bantɔ de don. hadamaden o hadamaden bɛ dugukolo sanfɛ, don dɔ la ɲɛnamaya in k'i bɛna ta ka bɔ a kɔnɔna la. sa'imtu takalifal hayati wa man ya'shi 80 hawlan la aba laka yas'ami. baden alisamɛw, siga foyi tɛ fɛn min na. hadamaden o hadamaden bɛ dugukolo sanfɛ, don dɔ la i tatɔ don dɛ. i mana si balo cogo o cogo, don dɔ la i tatɔ don. wa an fɛn fɛn mana taa, an bɛɛ bɛna nimisa an ka baara ɲumanw nɔfɛ. an bɛɛ bɛna nimisa baara ɲumanw nɔfɛ cogo di? an bɛna ye hali an kun ka caman fara kan, an bɛ tila ka nimisa hali an tun kana juguman ninnu kɛ. sunkalo kalo ye promo kalo ye, caman kɛra la ten, a bɛ ka taa. n'an man teliya teliya, don dɔ la an fana ka nimisa bɛ sɔn ka bonya hali ka tɛmɛ maaw kan minnu bɛ kaburu kɔnɔ bi. olu kɔni se t'u ye tuguni, dabali t'u ye tuguni, u tɛ se ka foyi kɛ fɛn min n'u bɛ nafa sɔrɔ a la kaburu kɔnɔna in na tuguni. fo a dɔ la n'an min hakili jiginn'u la ka duwawu k'u ye. nka anw bɛ yanni sunkalo ka ta ka ban, a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka sunkalo in minɛ cogo la,
hay na mena nimsa an ka nimsa kana bonya ka tɛmɛ maaw ka maa minnu bɛ kaburu kɔnɔna la an k'an cɛsiri kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ sunkalo tun ye dunan dɔ de ye an yɛrɛ b'a fɔ an ka kumaw la kuma bɛɛ ko n'i ye dunan n'a tenbara natɔ ye don dɔ la k'i b'a n'a tɔn fɛnɛ tatɔ ye o cogo la anw ka dunan tun nana wa a bɛ labɛn na a b'a fɛ ka segin a kɔ o la ni maa o maa ma labɛn kɛ ni maa o maa ma se ka fɛn sɛbɛn di dunan in ma i tɛlɛ k'a d'a ma a bɛ k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn k'a tatɔ don ni maa o maa ma se ka cɛsiri kɛ k'i bɛ dunan in dɛmɛ ni a ye i tɛlɛ ka na n'i ka dɛmɛ ye dɛ sinɔn a tatɔ don ni maa o maa bɛ i y'a dɔn k'a fɔ i ka jugumankɛw tun b'a kɔnɔ hali sisan u dabila joona dɛ sinɔn a bɛ taa lakale ye sini silamɛw alakira mantonw ala hinɛ n'anw na ɲinan sunkalo an b'a kɔnɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn ɲininka san wɛrɛ ta bɛna e sɔrɔ yen wa san wɛrɛ ta bɛna ne sɔrɔ yen wa san wɛrɛ ta b'a sɔrɔ jɔnni de taara an na san wɛrɛ ta b'a sɔrɔ jɔnni bɛ kaburu kɔnɔ n'a b'a la ka nimisa sunkalo nɔfɛ komi bi maaw bɛ ka kɛ cogo min san wɛrɛ ta san wɛrɛ ta san wɛrɛ ta jɔnni de bɛna sɔrɔ yen ne min bɛ kuma la wa e min bɛ ka ne lamɛn wa mɔgɔ si t'an na min b'a dɔn Alahu Taala kɔni ye latigɛw kɛ ka ban yanni latigɛw o ka se an ma n'o ye saya ye a y'a to an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dɔ fara ɲumanw kan ɲinan sunkalo bɛna taa i komi salo ta taara cogo min wa ni ɲinan sunkalo taara maa dɔw bɛ tugu sunkalo kɔ olu sen tɛ san wɛrɛ ta la i komi salo maa dɔw tugura kɔ cogo min o kumana fɛ maa o maa n'i ma se ka ɲumanba kɛ nin kɔnɔna la i bɛna nimisa sunkalo tɔ man ca dɛ sarakati bɔ an ka dɔ fara a kan nafila seliw an ka dɔ fara a kan an ka dɔ fara ala ɲɛsira baaraw kan an ka dɔ fara zikiriw kan an ka dɔ fara i k'a dɔn k'a fɔ ɲumanyaw kan sinɔn an nimisatɔ don don dɔ la ala kana ne ni aw ye nimisabaw la ala k'an ka baaraw kɛ ala kama baara ye ala k'an mago to ala ka yafa an jurumuw ma Alahu Taala ka hinɛ an na dunan min n'a nana nin ala k'an kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa saraba sɔrɔ dunan in bolo sini alikiyama jɔ don dunan min bɛna taa ɲina ala k'an kɛ maaw ye minnu bɛ san wɛrɛ ta ye fɛnɛ ala ka yafa an ka jurumuw ma hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh